Tere, head vaatajad! Käes ongi augusti viimane nädal, homme on tarkusepäev. Mida meil selles saates tark rääkida on? Tere ka minu poolt. Jah, tõesti, 1. september kohe homme ja vaatame siis, mis meil siis head rääkida on. Loodetavasti on ka midagi kasu. Aga ma arvan, et meil on läinud väga hästi suures pildis. Kindlasti on olnud pingeline ja ma ütleks, et see hooaeg ikkagi on olnud selline paras pähkel. Ja väljakutse oma, et meie kõigi jaoks, seal lugas ka põllumeeste jaoks, sest et nagu üks põllumees mulle eile ütles ka, et ka vanaema sahver on vilja täis topitud, et saaks võimalikult ruttu kõik siis ära koristada ja ära paigutada. Ja ega nii ta siis nii ongi läinud. Ja võib-olla lõpus praegu ongi jäänud siin veel talivilja lõpud koristada. Ma arvan, et ikkagi talinisu on enam jaolt läinud, ära koristatud juba. On veel siin lõpud, talirapsi lõpud, aga suviviljad tulevad praegu kaerad, suvinisud, otrad. Ja ka suviraps mingi moment siin hakkab kohe tulema, nii et ega siin pikka pidu enam ei ole ja tõesti enamus on ikkagi, või noh, väga paljud põllumehed on ikkagi lõpetanud, et ma ei oskagi öelda, kas võib öelda, et pooled on lõpetanud ja ülejäänud pooltel on mingi nuts siis nii-öelda koristada jäänud, aga ega see ei omagi praegu hetkel nagu väga tähtsust. Kvaliteedid, võib-olla sellest ka mõne sõna, et kvaliteedid on üldjoontes olnud väga head, ei saa tegelikult kurta, mis on võib-olla probleem, on ikkagi prügisus sellel aastal. Ja võib-olla see on ikkagi see osa, et kui kuivetamine saab läbi, siis me arvan, et sorteerimisega me siin ikkagi toimetame veel päris pikalt. Nii et üks palvega põllumeestel, et kui te ikkagi koormat laete, siis palun vaadake, mis sinna koormasse satub. Kui ikkagi on prügine, siis seda ei ole mõtet sadamasse saata. Vastasel juhul võib lihtsalt juhtuda see, et see koorem kas tuleb tagasi või heal juhul leitakse siis mingi sorteerimise koht, aga igal juhul on see lisakulu vähemalt transporti näol kindlasti. Jah, ja arvestades ekspordilepinguid, siis ekspordilepingutes on prügisus äärmise suure tähelepanu all, et toiduviljadel ikkagi alla 1% tahetakse saada juba ikkagi lepinguid, nii et väga, väga täpselt seda vaadatakse. Jah, ja igakord muidugi see sorteerimine ka väga lihtne pole, et rapsil on paljuski situatsioone, kus mingisugust kogus prügi ei saagi kätte ja siis peabki seda natukene aega hoidma, et saaks siis leida kas siis mingid sellised triöörid või sellised peenemad vahendid, millega võib-olla seemed sorteeritakse, et siis seda nii-öelda puhtamaks saada, aga seda kohe kiirelt reeglina ei ole võimalik teha, nii et seda peab siis natukene rohkem planeerima. Ja võib-olla kvaliteedi poole pealt mainiks ära, et kaerad, mis on tulnud siia, nii on olnud häid mahukaale, aga on ka olnud üsna kehvasid, nii et kui keskmist vaadata, siis ma ütleks, et jääb ikkagi natukene kehvema poolseks, et sellist ilusa mahukaale kui toidukaera on üsna vähe. Vähemalt mulle tundub nii, aga no elame näeme, et paljud on ju koristanud endale ka lattu ja sealt võib veel tulla, aga nii mõnigi põllumees, kellel muidu on tulnud 54-55 mahukaal, täna on olnud 53 näiteks. Tundub, et ikkagi need kuumad ilmad on oma mõju avaldanud. See on nagu huvitav, sest kui me võtame näiteks Rootsi või Soome, siis seal tuleb praegu väga ilusas koguses ja väga ilusat toidukaara, kus on mahukaalud selline 55-56, et tundub, et kaaraturg on sellel aastal nagu, ütleme siis, üle küllastatud ilusa kaaraga. Jah, ega ma ei oska öelda, mis see probleem on olnud. Võib-olla tõesti Rootsis, Soomes seal piirkonnas nii kuuma ei olnud, kui meil siin oli, aga praegu on väga raske öelda, mis see mõju siis nii-öelda on. Aga selline tähelepanek on kindlasti täna paistlik öelda. Ja ega siin ilmad ka enam ei ole mingit nii-öelda suvised, nagu öeldakse, et kaks päeva tagasi oli meil siis temperatuur umbes 17 kraadi kõrgem kui meil täna on, mis on ikka väga tohutu kukkumine ja näitab ka siin vihmasid tulemas, mis on jällegi külvidele ju väga oodatud. Ja see viimane vihm, mis siin üle käis üle Eesti, siis ma ütleks, et see oli ka ülivajalik. Ja tänu sellele võib öelda, et need viljad, mis on külvatud, seal kus ka rapsid, said ikkagi väga hea stardi vähemalt hetkel. Ja see vihm oli väga, väga oodatud, et teeb rõõmu kõigile, et ka loodus rõõmustab. Just. Ja ega siin ongi vaja selle hooaja lõpuga siis nii-öelda ära toimetada ja siis hakkame viljasid ladudest juba liigutama rohkem nii nagu ikka. Ja laevatushooaega on ka vist alanud, et kuidas meil selle poolega on? Ja laev on meil ees, laadime nisu ja läheb esimene laev välja. Eestis ongi praegu kaks suurt laeva läinud, et üks Panamaks odraga ja siis nüüd nisu. Siin väiksemad laevu on tehtud teisi ka, küll Hernest, küll Rapsi. Ja võib-olla ühte teist veel, aga just oluline, et suured laevad nüüd saavad liikuma ja saab ladudesse ruumi, et saab jälle nagu liigutada ja mis on väga oluline ikkagi ka Eesti turule jälle finantsi tagasi tuua. Sa mainisid Herne laeva, siis tegelikult Herne juures, mida ma olen täheldanud sellel aastal, on ikkagi usitanud selline suur hulk
ja seda on ikkagi päris palju, nii et sööda herneks on läinud sellel aastal ka päris üllatav kogus hernest senimaani juba. Nii et mulle tundub, et me sellel aastal peame eksportima ka sööda hernest. Et see on küll kollane suures pildis, aga paraku usitanud suur kogus rikub siis ära selle toidu kvaliteedi ja kahjuks siis muud ei jää üle. Või kuidas sina ise arvad? Jah, no täpselt nii ongi, sest ekspordilepingutus on maksimaalselt ikkagi 3% kahjurite kahjustatud terade hulka, nii et kui üle selle juba on, et siis on ta juba teine klass. Ja ega mina enda poolt siit rohkem lisada ei tahagi midagi. Et kuidas meil turgudel viljahinnaga ja üleüldse selle olukorraga on? Ja ühelt poolt nagu ei juhtu midagi, sest turg nagu seisab paigal, teiselt poolt on tegelikult uudiseid ikkagi siit ja sealt kokku korjata väga palju, et aga hakkamegi järjest minema, et võib-olla hakkame kõige kaugemalt peale, et kõigepealt vaatame, kuidas Ameerikas on. Kui nüüd vaadata ilmakaarti, siis USA's on olnud siiani väga kuiv ja põuane, ja see on kahjustanud kindlasti nüüd siin maisi ja sojapõlde. Et küsimus on olnud lihtsalt selles, et kui palju on nüüd maisipõllud ikkagi kahjustada saanud. Et just siin värsked andmed tulid alles mõni päev tagasi, et kus tehti nii-öelda põldude tuur ja vaadati, et kuidas siis põldude olukord on. Ja võib öelda, et see pilt iga nädal halveneb. Ametlikel andmetel on vaid 54% maisipõldudes heas või väga heas olukorras, kui see eelmisel aastal samal ajal oli näiteks 60%. Ja kui kohalik sinne analüütikute ja põllumeeste tuur vaatas põlde üle, siis ennustatakse tegelikult palju väiksemat saaki, kui ka ametlikes andmetes praegu kirjas on. Et USA on kõige suurem maisitootja ja kui seal toimub ebaõnnestumine, siis see kindlasti globaalset pilti muudab. Et kui vaadata numbreid, siis võrreldes eelmise aastaga prognoositakse siin ametlikel andmetel kuskil 20 miljonit tonni vähem maisi kui eelmisel aastal, kuid arvatakse, et see võib isegi selline 2% veelgi sellest väiksem olla, kui prognoositakse, nii et see omakorda tähendab jälle kuskil selline 7-8 miljonit tonni vähem maisi. Nii et Ameerika mais on väga suure küsimärgi all, varsti hakatakse seda ka koristama, ehk siis kuuleb nagu täpsemad andmeid. Teine pilt on sojaga. Sojapilt on tegelikult positiivne, et see soe ilm on sojale mõjunud hästi, et põllud on seal heas olukorras ja soja saaki oodatakse Ameerikast selline 3 miljonit tonni rohkem kui eelmisel aastal. Ja kui vaadata suviviljasid, siis suviviljade pilt on ka okei, et kui eelmisel aastal vaid 11% oli heas või väga heas olukorras, siis suvinisu praegu on kuskil selline 70%-liselt väga ilus, nii et sealt on oodata nii-öelda sellist head tuge suvinisule. Kui Euroopat vaadates, ka siin ei ole hea pilt, jätkuvalt vaid 50% Prantsusmaa maisipõldudes on heas või väga heas olukorras. Ja nii ennustataksegi, et Euroopast võib maisi saak jääda kuskil veerandi võrra vähemaks, selline 24-25% vähem maisi on oodata siis praegu Euroopa põldudelt. USD raport prognoosib 30 miljonit tonni maisi Ukrainasse, on siis 12 miljonit tonni vähem kui eelmisel aastal. Ja kui vaadatagi siis ametlike andmeid, siis me olemegi saagikusega kuskil selline 39-40 miljonit tonni vähem kui eelmisel aastal. Ja seda loetakse veel väga optimistlikuks. Nii et vaatame, kuidas siin selle maisiga ikkagi edasi läheb. Et kui vaadatagi nüüd maisi hinnagraafikud, siis selline mõju on ka juba hindades ja me näemegi, et maisi hinnad on olnud tõusus ja viimasel ajal ka kiiresti siin üles läinud. Ja kui me oleme oma saadetes rääkinud, et maisi hind ja nisu hind oma vahel võitlevad, siis võiks ju arvata, et ka nisu hind peaks üles minema. Kuid graafikult on näha, et me jätkuvalt oleme hetkel ikkagi languskoridoris ja kõigume siin ütleme 301 ja 330 vahel. Et siin on see hüppe ka muidugi väga suur, oma 30 eurot, aga siin me oleme praegu püsinud ja Matif siin on puudutanud ka viimastel päevadel seda 330 piiri, kuid on murdunud jälle tagasi. Ja täna nii-öelda Matif otsib seda teed, et aga kuna turud on praegu väga rahulikud ja kauplemist ei toimu, siis hind on ka püsinud suht stabiilsena, kui nii võib öelda. Kuid arvestades nüüd ikkagi sellist fundamentaalset pilti ja maisiga probleeme globaalselt, siis nisu hinnaga võib juhtuda mida iganes. Kuid me ei tohi ära unustada ikkagi Venemaa suurt nisu saaki, et oodata on sealt üle 40 miljoni tonni globaalset eksporti ja maailm on sellega arvestanud ja ootab seda ja see on hakanud nüüd järjest rohkem turule tulema, mistõttu näiteks Euroopa nisu ei olegi konkurentsivõimeline ja see ka hoiab nisu hinna stabiilsena hetkel.
Me oleme rääkinud siin Ameerikast ja Euroopast, aga ma ei ole tegelikult päris pikalt midagi kuulnud Kanadast. Et kuidas seal olukord on? Et kas sealt ka mingid uudiseid on? Jah, et Kanada on ju väga suur eksporti ja nii hernele, kaerale kui rapsile. Eelmisel aastal ka seal olid väga suured põuakahjustused. Praegune pilt on seal väga optimistlik ja hea, et suviviljad on seal samamoodi väga heas olukorras nagu ka Ameerikas tegelikult. Ja nii ongi, et ametlike andmete kohaselt siis on oodata sealt nisu saaki selline kuskil 60% rohkem kui eelmisel aastal. Rapsi on oodata kuskil üle 40% rohkem kui eelmisel aastal ja see tähendab kuskil 19,5 miljonit tonni. Ja herneid samamoodi kuskil 60% rohkem kui eelmisel aastal, et nii et see tuleb kõik turule. Kanada on ju ka suur rapsi eksportija tegelikult, et see, et seal nii palju rapsi nüüd rohkem tuleb, see kindlasti mõjutab meie hinda ka. Ja, noh, absoluutselt see muidugi see 40% rohkem rapsi on võrreldes eelmise aastaga, kui oli väga põuane. Aga loomulikult, et kui me vaatamegi oma rapsi graafikut, siis raps on vaikselt kogu aeg langustrendis, et me oleme kõrgetest tasemetest juba siin eelmise aasta tasemel praktiliselt ja hinnatasemed on alla 600 euro tonnist Muuga sadamas. Ja arvestades nüüd, et Austraalias tuleb hea rapsisaak, Kanadast hea rapsisaak ja ka Euroopa õnnestub, et siis ei olegi näha, et miks peaks rapsi hind tõusma, et rapsi toodetakse sellel aastal tõesti palju. Ja muidugi, mis rapsi hinda mõjutab, on ka väga suur sojasaak, et kui 40 miljonit tonni tuleb soja rohkem, siis soja ja raps oma vahel jälle nagu konkureerivad ja ei ole praegu põhjust, miks peaks rapsi hind tõusma. Kuid kui vaadata nüüd 23 aasta saagile otsa, siis see võib olla teine pilt, sest kuna on olnud väga põuane ja külvata ei ole saanud piisavalt, siis kuidas areneb tegelikult 23 aasta rapsisaagi hind, et see on väga suure küsimärgi all, et on näha ka tegelikult hindades ja Matifi liikumises, et 23 aasta rapsisaagi hinnatase on tulnud nii-öelda sellele aastale juba järgi. Nii et eks see ka siin lähikuudel selgeks saab. Need kokkuvõttes on eesseisvad kuud väga põnevad jälle, et vaatame, kuidas Venema eksportib nisu ja kuidas see mõjutab Euroopa nisu hinda, kuidas saavad olema maisisaagid Euroopas ja Ameerikas ja vaatame ära, mis selle rapsihinnaga siis saab. Nii et selleks korraks tõmbamegi saatele joone alla, et kohtumiseni juba järgmisel korral. Kohtumiseni.